Katry na kaanang gibuhat na nimo ang tanan pero dili jud ikaw yang gipili. Abin ko perfect na ang tanan, wala ko kabalo nga atik-atiklong diay ni og dugay na diay ko nimo gibinwangan. Love man tika pero mas love man nimo siya, distansiya sang kuha kay murag sakit na. Perfect, nahigugma kaniya unya sweet kao siya sa imoha. Butan pud siya sa imoha pero bisan ni nga na siya. Dili gihapon ikaw iyang gihigugma. Char, kanang dili ka mo pero sweet kayo mo. Ayaw sigig gukod sa taong walay feeling sa imo. May pagpangitaon nimo tong taong naggukod nimo. Bagyo, mura rara naggugma pag mobalhin, damage ray ibilin. Sa panahon karon, salog na lang intawon ang musalo nimo kung mahulog ka. Pili ang tao nga kahibalo mo effort para lang makita og makaistorya ka. Dili sa taong makahinumdum lang nimo kay no choice siya. Nga no ma-attached pa man ta sa mga tao na dili para sa atuwa, kay para makakaton ta, or para ipakita jud sa atuwa kung unsa ta katanga. Sayon ra mo pasaylo pero trusting again, di kayo. Move on, unomra ka letra pero lisod buhaton. Ayaw na lang og asa sa taong wala kag gihatagan og importansya, masakitan ra ka. Ayaw jud pagdahom og love story, kay dili tanang love story na ay happy ending. Dear crush, ayaw kayo sigig abuso kay kung ako magsawa sa imuha, mahapak jud ti kag listahan sa mga taong nagukod sa akwa. May paangkapin ako karon init pa, pero imong gugma para nako bugnaw na. Kanang abi nimog siya na. Mas worse pa diay siya kaysa sa una. Ang gugma murag kape, dili na gani ka patulugon, pait pa jud. Ayaw pud kalimot pagpislit sa follow ug like aron dili ta magpait ani mga amigas ug amigos. Okay ba? Okay.